كيف حالكم جميعا؟ كيف الأخبار؟ بخير والحمد لله يا شيخنا. أين أخونا التوفيق؟ هذا هو أين هو موجود؟ موجود. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخنا. سمعت صوتي؟ نعم أسمع صوتك. كيف حالك؟ الحمد لله بخير، أسمعه جيدا. الحمد لله بخير. تفضل. بسم الله الحمد لله. Salatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'du. Insyaallah kita akan lanjutkan acara kita pagi hari ini. Yang surat akan kita bahas hari ini yaitu berkaitan dengan surat Al-Ma'un Syekhana, Al-Fil Syekhana. نعم الفيل. Barakallahu fiikum Syekhana. Tafadhal Syekhana. نعم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فاليوم نبدأ مع سورة الفيل. فأولا أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. وندعو الله تبارك وتعالى أن ينفعنا جميعا وأن ييسر لنا أمورنا وأن يرزقنا العلم النافع وأن يتقبل منا كل عمل صالح في هذا الشهر الكريم وأن يعيده علينا أعواما عديدة وأزمنة مديدة. ثم نبدأ مباشرة في سورة الفيل إن شاء الله. Ya, setelah Syekh memberikan kata sambutan kepada kita dan doaan kita, Syekh akan mulai menjelaskan surat Al-Fil. Tafadhal Syekh. وسورة الفيل من السور المكية التي نزلت بمكة. Jadi surat Al-Fil ini ialah surat Makki ya, yang turun di kota Makkah. وفيها تذكير بنعمة الله تبارك وتعالى على أهل مكة وأنه حمى بيته وحمى الكعبة. Dan ayat ini di dalamnya terdapat ya tazkir, mengingatkan nikmat yang Allah berikan kepada ahli Makkah, di antaranya Allah menjaga kota Makkah dan sekitarnya. والنبي صلى الله عليه وسلم ولد في عام الفيل، ولد في العام الذي حدثت فيه هذه القصة، قصة الفيل التي ذكرت في هذه السورة، وهذا من بركات ميلاد النبي صلى الله عليه وسلم. من بركات ماذا شيخنا؟ من بركات ميلاد النبي صلى الله عليه وسلم، مولد النبي صلى الله عليه وسلم. Perlu diketahui ya bahwasannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau lahir ketika kejadian ini sedang berlangsung. Dan ini merupakan keberkahan ya. Kelahiran Rasulullah merupakan keberkahan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وفي هذه السورة تثبيت للنبي صلى الله عليه وسلم وللمؤمنين بأن الله الذي دفع. تسمعني جيدا؟ نعم شيخنا. نعم. تثبيت للنبي صلى الله عليه وسلم وللمؤمنين بأن الله الذي دافع عن بيته وعن الكعبة ورد كيد الكائدين عنها قادر على أن يدفع عن النبي صلى الله عليه وسلم ويدفع عن المؤمنين. Dan juga pada ayat ini menerangkan, memberikan pelajaran kepada kita hikmahnya, yaitu bahwasannya Allah Subhanahu wa taala mengkokohkan tasbih, mengkokohkan untuk Nabi Muhammad SAW keimanannya dan keimanan orang-orang yang beriman, di mana Allah Subhanahu wa taala lah yang langsung ya menolak, maksudnya menghilangkan makar ya dari Ka'bah ini dan sekitar Ka'bah, yaitu menolak makar orang-orang yang membuat makar terhadap Ka'bah dan sekitar Ka'bah. Itu Allah Subhanahu wa taala lah yang langsung ya menolak makar orang-orang yang membuat makar tersebut. Tafadhal Syekh. وبدأت السورة ألم ترى، حديث للنبي صلى الله عليه وسلم، ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Ayat ini dimulai
dengan firman Allah Subhanahu wa taala, alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. وأصحاب الفيل هم جيش من الحبشة لم يكن من بلاد العرب أتى ليهدم الكعبة. Adapun makna ashabul fil itu sendiri yaitu sekelompok pasukan yang datang dari Habasyah, bukan Makkah, ya, datang untuk menghancurkan Al-Ka'bah. والعرب في بلادها لا تعرف الفيل ولا يعني لا يعيش في بلاد العرب، وهو حيوان ضخم كبير الحجم كان يستخدمه أهل الحبشة فأتوا به معهم كي يهدموا به الكعبة. Izan ashabul bait ashabul Ka'bah la yadri al-fil. ليس لا يدر... نعم هم كانوا لا يدرون من الفيل لما أتاهم فزعوا منه، يعني هو حيوان ضخم وهم لا طاقة لهم بقتال هذه الحيوانات ولا بقتال هذه الجيوش، فأتاهم جيش معهم في هذا الجيش فيل فسموا بأصحاب الفيل، الجيش الذي كان معه الفيل. والفيل كان حيوانا مستغربا لدى العرب لأنهم لا يستخدموه ولا يعرفون كيفية القتال به ولا كيفية ركوبه ولا غير ذلك، فكانوا يفزعون منه. Ya, alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Jadi orang Arab ini perlu diketahui, ya, terasa asing menurut mereka ketika mereka mendengarkan al-fil. Mereka tidak tahu cara mengalahkannya sebab al-fil yang ada di benak mereka ketika mereka melihatnya itu ukurannya besar, ya. Intinya fil itu gajah, ya, audiens seluruhnya gajah. Jadi orang Arab ini tidak mengetahui, rasa asing bagi mereka mendengar al-fil. Mereka tidak tahu cara mengalahkan al-fil tadi karena al-fil itu adalah makhluk yang besar ukurannya. Mereka bingung cara menguburkannya, menghantamnya, menghancurkan al-fil tadi. وكان قائد هذا الجيش رجل يسمى أبرهة الحبشي من الحبشة. Adapun pemimpin Abraha. Adapun pemimpin Al-Jais ini yaitu pemimpin Ashabul Fil ini yaitu Abraha namanya. وكان قد بنى بيتا وأراد أن يحج الناس إليه بدلا من أن يذهبوا إلى الكعبة. Ada yang mana Abraha ini ia telah membangun baitan, ya, suatu rumah mula, tujuannya agar orang tidak berhaji ke Ka'bah dan berhaji ke tempatnya yang sudah ia bangun, ya, seperti Ka'bah, Allahu a'lam, intinya ia membangun baitan juga untuk mengalihkan orang haji ke Ka'bah ke tempat jauh. لكن رجلا من العرب استخف بهذا البيت الذي بناه أبرهة لأنه يعلم أنه ليس له قيمة وأن الكعبة هي بيت الله الحرام، فاستخف بهذا البيت الذي بناه أبرهة وذهب وقضى حاجته فيه من البول والغائط. Nah, ada kisah lucunya di sana. Ada seorang Arab, ya, orang Arab, ya, yang ia meremehkan, ya, menghina bait yang dibangun Abraha ini, di mana orang ini, ya, dalam hatinya telah mengakui keutamaan Baitullah yaitu Ka'bah ketimbang apa yang dibangun Abraha ini. Lantas ia pun pergi ke bait tersebut yang dibangun Abraha ini, kencing dan menunaikan hajatnya di dekat bait yang dibangun Abraha ini. فغضب أبرهة وقال لابد أن أهدم هذا البيت الذي هو الكعبة الذي تذهب إليه العرب من كل فج عميق. Lantas marahlah Abraha. Mendengar kejadian ini, marahlah Abraha, dan Abraha pun berazam di hatinya, aku harus menghancurkan, ya, Al-Ka'bah Baitullah yang mana orang banyak berhaji, yang penjuru alam berhaji mendatanginya. وهو في طريقه إلى الكعبة خرج له بعض الجيوش من العرب لكن لم يستطيعوا مقاومته، فهو كان معه جيش جرار كبير ضخم قوي، فلم يستطع أحد أن يقف في وجه هذا الجيش،
Nah, di pertengahan ya perjalanan Abraha ini, Abraha pun banyak dihadang oleh berbagai macam pasukan. Tapi pasukan ini tidak mampu mengalahkan Abraha sama sekali. Sebab Abraha adalah pasukan yang sangat besar, ya, memiliki kekuatan yang sangat besar, senjata, ya, seperti diantaranya Al-Fil tadi, pasukan bergajah. Ya, jadi pasukan ini tidak mampu membuat mundur Abraha. Nah, akhirnya Abraha melanjutkannya. حتى وصلوا إلى مكة، فقال عبد المطلب جد النبي صلى الله عليه وسلم، وهو كان من زعماء مكة ورئيسا لهم، قال: إن للبيت ربا يحميه، لا نستطيع أن نفعل شيئا، إنه جيش كبير قوي ولا نستطيع أن نفعل شيئا. ودعا في الكعبة وأمسك بالحلقات التي هي عند باب الكعبة ودعا أن يحمي الله هذا البيت. حلقات هذا ما معناه شيخنا؟ نعم، حلقات، قلتم حلقات. الحلقة التي في الباب يعني. Kemudian hingga sampailah pasukan Abraha ini menuju kota Mekah, ya. Di situ pun dia bertemu dengan kakeknya Nabi, yaitu Abdul Muttalib. Dan Abdul Muttalib mengatakan, engkau ya tidak akan mampu ya mengalahkan atau menghancurkan Ka'bah ini, sebab Ka'bah ini Rabbnya, ya, yang memilikinya ialah Allah Subhanahu wa taala. Tafadhal Syekhana. يعني لم يستطع أحد من البشر حماية هذه الكعبة، حماية البيت، فقال الله تبارك وتعالى: ألم يجعل كيدهم في تضليل، يعني ما دبروه ومن كيد ومكر قد ضل سعيهم ولم يستطيعوا أن يفعلوا شيئا هذا الجيش. Sungguh perlu diketahui bahwasannya datangnya mereka ke menghancurkan Ka'bah ini, bagaimanapun jumlah mereka itu banyak, mereka tidak akan mampu ya menghancurkan Ka'bah ini, sebab memiliki Ka'bah ini bukanlah manusia dan selainnya, melainkan memiliki Ka'bah ini, Baitullah ini, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Jadi di ayat itu jelaskan alamnya jangkai dalam fitadlid. Bukankah dia telah jadikan tipu daya mereka itu sia-sia? Jadi apa yang mereka usahakan untuk menghancurkan Ka'bah ini tidak berguna sama sekali. أرسل عليهم طيرا أبابيل، أي الطير أتاهم جماعات، أبابيل يعني جماعات. Jemaat. Wa arsala alaihim. Kemudian ayat berikutnya diterangkan wa arsala alaihim tayran ababil, dan diutuslah kepada mereka burung ababil. Ababil di sini bukan nama burung, melainkan ababil maknanya itu jamaat, sekelompok burung, ya. Sekelompok burung. Jadi ababil itu artinya jamaat, sekelompok burung. ترميهم بحجارة من سجيل. هذه الطير كانت تحمل في منقارها، في أفواهها الطويلة هذه، كانت تحمل حجارة من سجيل، الطين الذي يعني أصبح جافا يابسا من حرارة الشمس. أرسل عليهم هذه الحجارة، وهذه الحجارة كانت من نار، كانت تنزل على رؤوس هذا الجيش، على رؤوس هذا الجيش فتحرقهم، يعني تنزل من رؤوسهم فتخرج من أدبارهم فيحترقوا ويموتون. Kemudian di ayat berikutnya tarmihim bihijaratin min sijil, yang mana burung-burung, sekelompok burung tadi melempari mereka dengan hijarah min sijil, di mana burung-burung ini membawa ya batu-batuan, hijarah itu tanah liat yang sudah dibakar di paruh-paruh burung mereka, ya. Di paruh burung itu mereka, burung-burung itu membawa tanah liat yang sudah dibakar, lantas mereka pun melempari ya orang-orang yang menghancurkan Ka'bah tadi, hingga apa yang mereka lempari itu membakar ya, mulai dari kepala mereka ya tembus ya hingga mengenai ya hingga menembus kepala mereka. Ya, saya ulangi, jadi burung-burung tadi membawa tanah liat, sijil itu tanah liat yang sudah dibakar,
dan burung-burung tadi pun melempari mereka hingga membakari mereka seluruhnya. فجعلهم كعصف مأكول، أي فأصبحوا بعد هذا القتل الشديد وهذا الاحتراق كالعصف المأكول، أي كبقايا أوراق الأشجار بعد الحصاد. يعني انظر في المزارع بعد الحصاد تبقى بعض الورقات اليابسة التي جفت وألقيت في الطرقات ليس لها قيمة، وتأكلها الأغنام يمينا ويسارا كعصف مأكول، كورق الأشجار الذي أكلته الأغنام وبقي منه بعض الفتات الصغير ليس له قيمة. يعني انظر عندما أنت تأكل مثلا خبزا، عندما تأكل خبز ويقع منك يتساقط منك بعض قطع من الخبز صغيرة، يأتي النمل عليها فيريد أن يأكلها، يعني قطع صغيرة. نعم. Kemudian di ayat berikutnya faja'alahum ka'asfin ma'kul, sehingga mereka pun dijadikan seperti daun-daun yang dimakan ulat. Di sini ka'asfin ma'kul, Syekh menjelaskan seperti daun-daun yang sebagai bentuk makanan hewan-hewan seperti kambing, kuda dan lainnya, ya. Sudah tidak layak lagi, melainkan hanya serpihan-serpihan saja. Ya, jadi mereka jadi seperti itu, ya. Lantas mereka pun jadi seperti daun-daun yang dimakan ulat. Tidak tersisa dari mereka kecuali futat, kata Syekh, serpihan-serpihan saja. Apa itu, Syekh? نعم، هذا فيه تشبيه أنهم دمروا ولم يعد لهم أي قيمة. Dan ini di dalamnya terdapat pelajaran, yaitu penyerupaan bahwasannya mereka sudah dihancurkan, ya, tidak tersisa sama sekali yang berharga pada mereka, ya, nggak ada nilainya lagi mereka. نكتفي بهذا القدر من التفسير ونبدأ في قراءة السورة إن شاء الله. Kita cukupkan sampai di sini penjelasan tentang surah Al-Fil dan kita akan masuk kepada talaqi. Sini saya akan membaca, kita mendengarkan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. طيب، أكرر وتقرؤون معي، ترددون. Sekarang saya akan mengulang, kita mengikutinya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل ألم يجعل كيدهم في تضليل
وأرسل عليهم طيرا أبابيل وأرسل عليهم طيرا طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة سجيل فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول بارك الله. تفضلوا بالقراءة. أرى في يدك جرحا أو إصابة؟ ما شيخنا؟ أرى في يدك جرحا أو إصابة؟ جرحا شيخنا. شفاك الله وعافاك. آمين آمين جزاك الله خير. نعم تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم ليس تر وإنما تر. ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بارك الله فيك. رزقي تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم. رزقي ترقيق التاء. طيب. ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل. خفف من التقاء الشفتين في الميم. ترميهم هذا لا يكون. ترميهم على خفة ضعيف. طيب. ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. كعصف مأكول مباشرة. فجعلهم كعصف مأكول. بارك الله فيك. وفيكم بارك الله شيخ. Ya, kepada Bapak Sofyan kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
ألم تر كيف فعل ربك كيف بأصحاب الفيل فعل ربك فعل ربك مباشرة بدون ألف. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم تفخيم الطاء طيرا. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة تفخم الراء مفخمة ترميهم ترميهم بحجارة من ترميهم بحجارة ترميهم بحجارة من بحجارة ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول كعصف مأكول. ترقيق دي بس. فجعلهم كعصف مأكول. Nah, Barakallahu fiik, Pak. Selanjutnya kepada Al-Akh Naufal Ma'arif, silahkan. Naufal. Sepertinya beliau tidak hadir hari ini, semoga Allah mempermudah urusan beliau. Saya persilahkan kepada Ibu Sri. Ya, Ibu Sri. Mungkin kepada Ustadz Rizky, kabarkan beliau bagaimana keadaan beliau. Juga sampai sesi ini, qadarullah tidak hadir bersama kita. Kemudian semoga Allah mudahkan urusan beliau. Kepada Ibu Lia Amelia kami persilahkan. Ya Ustaz. Assalamualaikum Syekh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tafadhal. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف تفخيم الصاد مأكول. أكثر. كعصف نعم. فجعلهم كعصف مأكول. Barakallahu fiik. Jazakallah Syekh. Sekarang selanjutnya kepada Ibu Mimi, kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Syekh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. في ترقيق في تضليل. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil
وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله. مأكول. ترقيق الهمزة ترقيق اللام. مأكول. فجعلهم كعصف مأكول. جيد بارك الله فيك. Jazakallah. Catatan buat audiens seluruhnya. Jadi ketika saya bilang tarkik itu maksudnya dibaca tipis, ya. Tafkhim itu ditebalkan. Itu sering yang digunakan Syekh ketika membenarkan, jadi itu diperhatikan. Tarkik kata Syekh berarti dibaca tipis. Tafkhim berarti itu dibaca tebal. Semoga dipahami. Selanjutnya kami persilahkan kepada Ibu, jadi Ibu Resti ya. Saya sekarang Ustaz Resti. Ibu Resti Bu ya, ya silahkan Bu. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. ترقيق اللام بس بأصحاب الفيل. ترقيق اللام. Ya Syekh. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. مأكول. ترقيق اللام. فجعلهم كعصف مأكول. نعم بارك الله فيك. Ibu, selanjutnya kepada Ibu Husna, kami persilahkan. Ibu Husna, sepertinya beliau belum masuk, semoga Allah mudahkan urusannya. Selanjutnya kepada Ibu Endria, kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Syekh dan Ustaz. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. تطلق اللام أكثر. الفيل. الفيل. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin لا نغلق في الميم. ترميهم. لا ترميهم. خفيف تلامس خفيف. tarmihim bihijaratin min sijil. Gitu kah? نعم. Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Barakallahu fiik, Bu. مأكول. ترقيق. دي بس.
فجعلهم كعصف مأكول. كيف شيخ؟ كرري. apa tuh? مأكول bukan مأكول. فجعلهم كعصف مأكول. نعم. Jazakumullah khair, Syekh. Ya. Selanjutnya kami persilahkan kepada Adik Anissa. Tafadhali. Assalamualaikum, Syekh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silahkan. Aduh, putus. Silahkan. Iya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. bukan Ar-Rahmanir-Rahim mubasharatan. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. بأصحابه فيل بس ترقيق. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. في تفخيم الضاد جبال تضليل. Alam yaj'al Itu sebentarnya. ala alaihim tayran ababil. Tarmihim bihijaratim min sijil. ترميهم بحجارة. ترميهم. نبههم شيخ توفيق، نبههم على أن الشفتين لا يغلقان غلقا كاملا. ترميهم بحجارة هذا خطأ. الصحيح تلامس خفيف جدا بين الشفتين. ترميهم بحجارة ضعيف. Jadi di sini ketika kepada saudari Anissa tadi pengucapan tarmihim bihijarah, di situ mungkin kalau kita namanya mimati ketemu ba ya, tarmihim bihijarah. Jadi ketika mengucapkan tarmihim bihijarah, pada saat itu mulut itu tidak ditutup rapat sekali. Ya, tarmihim itu salah. Syekh berikan catatan, hendaklah ketika ucap ya kalimat tadi mulut itu agak dibuka sedikit. Tarmihim, bukan tutup total, tapi agak disediakan ruang sedikit ya. Tarmihim bihijarah, bukan tarmihim, itu salah ya. Jadi ketika diucapkan jangan ditutup secara total, melainkan disediakan ruangan sedikit atau udara keluar. Kalau Syekhana, tafadhal. Diulangi. Ya. Tarmihim bihijaratim min sijil. ترميهم بحجارة. قلنا حركتين. Tarmih ya. Tarmihim bihijaratim min sijil. بحجارة. Tarmihim bihijaratim min sijil. Faja'alahum ka'asfim ma'kul.
مأكول ترقيق اللام دي بس. فجعلهم كعصف مأكول. بارك الله فيك. Barakallahu fiik. Selanjutnya kepada Ibu Aksayani kami persilahkan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. كذلك. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب كيف كلها ترقيق دي بس. كيف فعل كلها ترقيق. كيف نعم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل. في زيادة مد لماذا؟ لا يوجد مد زائد مباشرة. في تضليل. ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة ترميهم بحجارة بحجارة ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Barakallahu fiik, Bu, ya. Jazakumullah khairan ya Syekh. Baik. Mengharapkan kepada seluruh audiens masih tetap semangat mengikutnya ya, tetap semangat. Selanjutnya Ibu Subhani izin ya, tidak bisa baca hari ini. Semoga Allah mudahkan urusan beliau. Selanjutnya kepada Ibu Renita kami persilahkan. Bu Renita. Qadarullah ma syafa'al. Oh, beliau hadir. Bu Renita, gilirannya. Assalamualaikum, Bu. Bu Renita. Ya, kita lihatkan dahulu, mungkin beliau sedang sibuk. Selanjutnya kepada Ibu Nelly, kami persilahkan, Bu. Ibu Nelly, ya ada apa dengan para ibu ya? Ibu masak mungkin. Ibu Nelly. Ya Ustadz, mic-nya Iya, tadi belum hidup Ustadz. Iya Bu, maaf. Lanjutkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. وأرسل الضاد ليس فيها قلقلة وكان قلقلة. تضليل في تضليل ألم يجعل
Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wa arsala alaihim tayran ababil. Tarmihim bihijaratim min بحجارة ترميهم بحجارة من سجيل بحجارة من سجيل غنى حركتين ترميهم بحجارة من سجيل فجعله سجيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بارك الله فيك. Ibu. Ya, masukan dari saya kira sedang masak, Bu, ya. Selanjutnya, Bukan Ustaz, tadi belum hidup mic-nya. Selanjutnya kepada Ibu Eka kami persilahkan. Assalamualaikum ya Syekh Ustadz. Waalaikumsalam. Baik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wa arsala alaihim tayran ababil. Tarmihim bihijaratin min sijil. Faja'alahum ka'asfim صاد فجعلهم كعصف لا فخم الصاد صاد تفخيم فجعلهم كعصف مأكول. بارك الله فيكم. Barakallahu fiik, Bu. Selanjutnya, ya, tidak salah ya, saya minta izin kepada yang lainnya. Sekarang kami persilahkan kepada Ibu Renita. Ya, baik. Jazakallah khair. Baik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wa arsala alaihim tayran ababil. Tarmihim bihijaratim min sijil. Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Barakallahu fiik. Jazakallah khair, Syekh. Selanjutnya kepada Ibu Evi kami persilahkan, Bu. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wa arsala alaihim tayran ababil.
ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Barakallah. Barakallah. Wafik barakallah. Ya. Selanjutnya kepada Ibu Iwa kami persilahkan. Assalamualaikum Syekh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيد ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. كعصف مأكول. فجعلهم كعصف مأكول. نعم بارك الله. Syukran Syekh. Alhamdulillah. Selanjutnya kepada Ibu Mira kami persilahkan. Ibu Mira, ya sepertinya beliau tidak ada bersama kita. Semoga Allah mudahkan urusan beliau. Selanjutnya kepada Ibu Juwita Sari kami persilahkan Bu. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala لا bukan alam. Oh yes. alam mubasharatan. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wa arsala 'alaihim tayran ababil. Tarmihim bihijaratin min sijil. Min sijil. Baik, Ustaz. Lanjut. Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Barakallahu fiik. Barakallahu fiik. Khair Ustaz. Baik, Bu. Selanjutnya kepada Ibu Bidianti kami persilahkan Bu. Ibu Bidianti ya, kami persilahkan. Naam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Syekh Hana wa Ustaz. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wa arsala 'alaihim tayran. الضاد في
تضليل. نعم أستاذ. ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة. نعم بدون شيخ. قلقلة في الراء. ترميهم. نعم شيخ. ترميهم بحجارة من سجيل. من سجيل. من سجيل. بكان ميا سجيل بكان. الصحيح من سجيل. من سجيل هكذا. نعم. ترميهم بحجارة من سجيل تحتاج التدريب. ميا سجيل اخبرها انها تحتاج التدريب عليه. ماذا شيخنا؟ من سجيل ترقيق الغنة. من سجيل هي تحتاج Jadi إلى أيام من التدريب. harus banyak latihan Ibu ketika mengucapkan min sijil. Situ kalau saya mendengar Ibu bacanya tebal dibuatnya miung, itu salah. Sedangkan sa huruf tipis ya. Harusnya min sijil begitu. Nah. Miung. Bisa dulu. Min sijil هكذا. Lebih harus sering latihan. أكرر. ترميهم بحجارة من سجيل. فيها تفخيم أن تقولين ميا سجيل. من سجيل. نعم. ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. كعصف صاد. فجعلهم كعصف مأكول. فجعلهم كعصف مأكول. بارك الله فيكم. انتبه إلى تفخيم الصاد في كعصف وترقيق الغنة من سجيل. تدريب. Nah. Ada 2 PR untuk Ibu ya. Latihan selalu dalam mengucapkan min sijil, kemudian pada ka'asfi ma'kul, di situ short agar ditebalkan. Ka'asfim. Nah, syukran jazakallah syekhana wa ustaz. Iya, Bu. Barakallahu fikum. Amin. Selanjutnya pada Ibu Yuli. Persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz dan Syekh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wa arsala alaihim tayran ababil. Tarmihim bihijaratin min sijil. كرري. Tarmihim bihijaratin min sijil. من سجيل ترقيق. Tarmihim bihijaratin
syajaratin min sijil faja'alahum ka'asfim ma'kul. Barakallahu fiik. Jazakallah. Allah. Ada yang Ustaz kita tanyakan Pak Al-Akh Naufal. Apakah sudah hadir bersama kita? Kemudian kepada Ibu Sri, ya, hadir juga bersama kita. Semoga Allah mudahkan urusan beliau berdua. Amma Syekhana barakallahu fiik. Amma ukhtuna yani Husna ista'danat al-yawm bisababi tufiya ba'du aqriba'i min aqriba'i. Barakallahu fiik. Rahimahullah. Allahumma ighfir lahu warhamhu. واسكنه الفردوس الأعلى بغير حساب ولا سابقة عذاب ولا عتاب. Adapun saudari ya, teman kita, keluarga kita Husna tidak bisa hadir hari ini karena salah seorang kerabatnya meninggal. Semoga Allah mengampuni ya keluarga kerabat yang tersebut. Amin amin ya rabbal alamin. Al-an syekhana mazilna indana waqtun muwassa. Wa hunaka ba'du as'ilah. Naam. Soal ya, bagi siapa yang ingin bertanya silahkan ya di kolom komentar tulis pertanyaannya. Ustaz, boleh tanya langsung nggak Ustaz? Bentar Bu ya, ada bertanya kepada IPK dahulu. Sudah tulis di apa namanya di kolom. As-su'al syekhana barakallahu fiik. As-sa'ilah qalat hal suratul fil min surati ruqyah يعني نرقي بهذه الصورة. بارك الله فيك. والله لا أعرف حقيقة يعني، هذا أمر لا أعرفه، لكن القرآن كله يعني يصلح للرقية. القرآن كله يصلح للرقية يعني. Nah, jadi menanggapi pertanyaan Ibu ya, kalau tidak salah yang bertanya, apakah surat Al-Fil termasuk surat Ruqyah? Saya mengatakan surat itu sendiri saya tidak tahu apakah itu surat Ruqyah. Ya, tentang surat Fil itu sendiri saya tidak tahu apakah itu surat Ruqyah. Ya, saya tidak mengetahuinya. Ya, saya sini bersikap abstain ya, tawakuf, tidak mengetahuinya. Kata Syekh la a'rifuhu. Aku tidak mengetahuinya, kata Syekh. Adapun secara keseluruhan surat dalam Al-Quran itu merupakan surat Ruqyah. Itu yang perlu diketahui. Surat dalam Al-Quran itu seluruhnya adalah surat Ruqyah. Adapun surah Al-Fil itu sendiri merupakan surat Ruqyah. Syekh mengatakan saya tidak mengetahuinya. Semoga dapat dipahami. Tafadhali Ibu Andria. Kaifa halu? Al-Akh Naufal. Alhamdulillah khair. Afwan Ustaz, baru kebangun. Walam yaqra Syekhana. في النهاية إن شاء الله في النهاية. في النهاية. نكمل الأسئلة وفي النهاية يقرأ إن شاء الله. Jadi kata Syekh Al-Akh Naufal nanti terakhir dibaca ketika selesai yang bertanya ini. Kita ambil dulu 3 pertanyaan. Barakallahu. Kepada Ibu Andria, apa itu pertanyaannya, Bu? Iya. Afan Ustadz tidak bisa menulis karena agak rumit nulisnya. Jadi saya mohon penjelasan perbedaan pengucapan dan apa kaidah tajwidnya di ayat-ayat yang di ujung-ujung ayat Ustadz dari surat ini, seperti bi ashabil fil. Itu di situ kasroh, hanya kasroh. Kemudian ayat keduanya fitadlil, itu ada kasroh tain, bukan kasroh saja. Kemudian ayat ketiganya alaihim toiron ababil. Semuanya kan pengucapannya hampir sama, tetapi di situ harokatnya lamnya itu di fathah. Dan ayat keempat juga min sijil, itu ada kasrotain. Kemudian yang terakhir kaasfim
ma'kul. Nah, di sini di Quran di mushaf saya di sini ada mim kecil. Apakah itu termasuk yang kasroh tain atau apa ini artinya Ustaz? Maksudnya apa? Syukran jazakumullah khair barakallahu fikum. Ya, jadi Ibu bertanya situ sama-sama seluruhnya kasroh ya Bu ya. Ada yang fathah Ustaz, misalnya Ya, ababila. Ya. Ababila, tapi pengucapannya sama ya Bu ya. Ya. Itu yang jadi pertanyaan Ibu. Kemudian pada makul ada situ mim kecil. Kemudian ayat 1 kan bi ashabil fil cuman kasroh saja. Sedangkan ayat 2 dan ayat 4 dan 5 itu ya kasroh tain. Iya. Pertanyaannya kenapa bacaannya sama semua? Iya, perbedaannya apa? Barakallahu fikum. Syekhana sa'ilah qalat soaluhu tafsili ya Syekhana. Binisbati alaysa nahnu naqra bi fil tadlil ababil sijil ma'kul. Di situ hunaka syekhana al-fil summa ba'dahu kasrah faqat summa tadlil ba'dahu kasratain sijil kasrah summa ba'dahu kasratain ama ababil kasrah summa ba'dahu fathah. As-sa'ilah kalimah naqra kullu sawa. Tarkik mungkin syekhana. Taksid mungkin ditarkik yani fil, tadlil, babil, sijil, mungkin as-sa'ilah taksid bihada syekhana, lakin la afham muradahu. هل تسألين عن لماذا الوقف سواء في الترقيق لماذا الوقف سواء بالسكون؟ ماذا تقصد؟ اسألها يعني. هل تريد أن تسأل عن المساواة في السكون أنهم أصبحوا يعني سواء في السكون أم أصبحوا سواء في الترقيق؟ اسألها. Ibu ingin bertanya di situ, pertanyaan Ibu apakah ya sama ketika diucapkan ketika tarkik itu tipis, atau Ibu ingin bertanya kenapa itu pengucapan sama ketika ibarat sukun? Ya. Yang kedua, soal yang kedua. Ketika dibaca tarkik tipis. Enggak, bukan. Kenapa ini semuanya dibacanya hampir sama, tetapi harokatnya berbeda. Ada yang kasroh saja, ada yang kasroh tain. Ya karena yakni indah sukun takriban. Bima fahim. نعم. هو حذف الوصل بأصحاب الفيل هذا في الإعراب مضاف ومضاف إليه. هذا إعراب. مضاف إليه. نعم. ترجم يعني شيئا فشيئا. Adapun mengenai surat pertama, ayat pertama bukan surat pertama, maaf. Di ashabil fili, kenapa harokatnya demikian? Ya, itu disebabkan kalau dalam ilmu bahasa Arab ya, itu namanya mudhaf ilaih. Ya, panjang lagi kita kalau bicara bahasa Arab. Intinya, kenapa bisa dibaca gitu ketika sukun? Karena statusnya sebagai mudhaf ilaih. ثم شيخنا لم يقع كيدهم في تضليل في حرف جر والتضليل اسم مجرور بفي وعلامة جره الكسرة. Adapun fi tadlilin, saya mengatakan tadlilin itu kenapa bisa demikian ketika sukun dibaca tadlil juga, sedangkan dia tadlilin tidak lain dikarenakan huruf jar ya. Ini jawabannya mungkin saya akan mengatakan tentang bahasa Arab seluruhnya ya. Jadi perhatikan. Adapun fi tadlilin itu dikarenakan ada huruf fa, yang dimana fa merupakan huruf jar, yang fungsi huruf jar itu sendiri sebab mengkasrohkan huruf setelahnya, makanya tadlilin. Wallahu syekhana. عموما الاختلاف في الوصل بسبب الإعراب. Secara keumuman perbedaan ini seluruhnya ya dari sisi i'rab ya, dari sisi i'rab. I'rab itu bagaimana ya saya menjelaskannya? I'rab itu harokat terakhir pada huruf bahasa Arab. Bisa jadi itu fathah, bisa jadi itu kasrah, bisa jadi itu dhammah. Jadi ini perbedaannya baik itu ketika waqaf ataupun ketika menyambungkannya, tidak lain itu keseluruhan kembali kepada i'rab
ya tentang i'rab, dan itu ada di pelajaran bahasa Arab. Semua bacaannya sama Ustaz. Iya, tadlili. لكن في الوقف دائما قاعدة عامة لا يكون إلا بالسكون، لا يصح الوقف بالحركة، فسواء كانت الحركة فتحة أم ضمة أم كسرة تنوين أو بغير تنوين، في كل الأحوال لا يصح الوقف إلا بالسكون، فلا يوقف بحركة أبدا في اللغة العربية. Nah, adapun, ini pertanyaannya Ibu tadi ya, di ashabil fil, tadlil, ababil, kan tidak lain nih sukun. Karena itu sukun, ia tidak dibaca kecuali dengan ya satu huruf setelahnya saja, sijil, tadlil. Karena Syekhana Suaya, la afham jayidan. نعم، السكون هو الأصل في الوقف، لا يمكن في اللغة العربية أن تقف بحركة، حتى ألم ترى كيف، لو وقفت كيف، فعل لو وقفت فعل، ربك لو وقفت ربك، بأصحابي لو وقفت بأصحاب. الوقف دائما لابد فيه من السكون. Jadi adapun waqaf, ya waqaf itu harus sukun. Tidak ada padanya pengucapan huruf sedikit pun ya. Sukun sendiri, yaitu ketika waqaf itu wajib sukun. Itu ada kesimpulannya ya. Ketika waqaf itu wajib disukunkan. Walaupun harokat terakhirnya semuanya berbeda-beda. Saya telah mencontohkan ini. Ketika rabbuka, bukan kasih itu ka, fathah, tapi ketika waqaf rabbuk, sama dengan fiil, walaupun itu ababila terakhirnya tadlilin atau maqbul, ketika itu waqaf ya harus sukun. Fiil, tadlil, ababil, sijil, dan seterusnya. Lebih begitu. Pengucapannya sama ya Ustadz? Lilnya kaifa inda tarqiq wa antum qultum inda sukun anif. Ada tarqiq soal akhar. نعم، الترقيق اللام في قاعدة التفخيم والترقيق دائما مرققة إلا في كلمة الله فقط. Ini juga Bu pertanyaannya. Jadi saya tadi mengatakan sukun satu apa ini? Dua-duanya langsung saya tanyakan ke beliau. Ya. Adapun ketika pengucapannya seluruh lam dibaca tipis. Kecuali ketika mengucapkan huruf Allah, kalimat Allah itu tebal. Adapun fil, tadlil, ababil, sijil. Ada amma ma'kul Syekhana tarqiq aidan? اللام دائما مرققة سواء مفتوحة مكسورة مضمومة مشددة مخففة ساكنة، في كل الأحوال مرققة. كلمة واحدة في القرآن الكريم فقط هي كلمة الله، هي التي تفخم في بعض أحوالها وليس في كل أحوالها. Nah, jadi kesimpulannya huruf lam seluruhnya, baik ya ketika dhamma, ketika kasrah, ketika fathah, ya itu dibaca seluruhnya, dibaca tipis. Kecuali pada kalimat Allah, dia dibaca tebal pada sebagian keadaannya. Ya, bukan seluruh keadaannya, pada sebagian keadaannya kalimat Allah itu dibaca tebal. Ada hukum lam itu sendiri, mengharapkannya fathah, kasrah, dhamma itu dibaca tipis. Jadi begitu, sama semua dibaca tipis. Barakallahu fiik. Syukran jazakumullah khairan Syekh. Barakallahu fikum. Udah ada kayak ingin bertanya pula di sini, bisa langsung juga kalau susah diketik. Ya, diperkenankan. Sepertinya Ibu Yanti ingin bertanya ini. Nah, tadi menyambung yang tadi Ustadz, yang ada mim kecil di akhir makhulnya itu untuk apa? Apa kalau diwasolkan atau kayak gimana? Summa syekhana barakallahu fiik, fi qawlihi ta'ala ma'kul, hunaka mim saghir, sah? Hadha huwa naqra'u lil waqf aw naqra'u lil wasl, aw madha yufidu bih? نعم، هذه علامة التنوين مع الإقلاب
باعتبار وصل مأكول ببسم الله الرحمن الرحيم التالية هكذا فجعلهم كعصف مأكول بسم الله الرحمن في السورة التالية. فهذا التنوين علامة واحدة، مع الثانية تحولت إلى ميم للدلالة على حكم الإقلاب في أحكام النون الساكنة والتنوين. Ya, jadi ما سبب الإقلاب؟ باعتبار الوصل ووجود بسم الله الرحمن الرحيم بعد مأكول. Nah, jadi mim kecil di situ itu menunjukkan iklab ya pada ayat yang bakal disambungnya. Di sini ia akan menyambung pada bismillah, itu mim mati ketemu ba. Dan itu iklab ya, kasfim makulin bismillah. Ya, jadi mim itu mim iklab namanya. Dan itu bisa terwujud ketika dibaca sambung. Ketika disambungkan dengan bacaan berikutnya. Adapun ketika berhenti tidak. Ya, ketika ibu ingin menyambungkan pada bismillahirrahmanirrahim berikutnya, itu dibaca iklab makulim bismillahirrahmanirrahim. Semoga dapat dipahami. Nah, Ustaz, hanya saja mungkin di mushaf saya makulnya itu akhirnya tuh nggak tanwin gitu ya, karena hanya kasrah biasa aja. Makanya saya tadi bertanya agak bingung. Itu mim itulah yang menunjukkan tanwinnya. Oh, taib. Berarti ini isim, ya taib. Boleh ibu baca situ iklab, langsung ibu sambungkan ke bismillahirrahmanirrahim. Paham, Ustaz, insyaallah. Nah, jazakallah, barakallahu fiik. Summa syekhuna sa'ilah qalat hunaka sa'ilah qalat kaifa naqra in kana ra sakinatan wa qablahu dhammah aw kasrah. فهمت شيخنا؟ إن كان قبلها ضمة تفخيم وإن كان قبلها كسرة ترقيق. Sini ada yang bertanya ya, cara membaca ra yang dalam keadaan sukun bila huruf sebelumnya baris bawah dan baris dhammah. Jadi هناك تفصيل للراء، تفاصيل في تفخيمها وترقيقها، وفي أحوال تفخيمها وأحوال ترقيقها تحتاج إلى درس مستقل. لكن عموما إجابة السؤال إذا كانت ساكنة قبلها ضمة تفخيم، ساكنة قبلها كسرة ترقيق. Jadi secara keseluruhannya, kesimpulannya kata Syekh, misalnya ra sukun sebelumnya kasrah, maka ya dibaca tarqiq. Nah, kemudian ini ra sukun dan sebelumnya dhammah, itu dibaca tafkhim. Tarqiq itu apa? Tarqiq itu dibaca tipis, tafkhim itu dibaca tebal. Walaupun ada situ perinciannya kata Syekh. Semoga dapat dipahami. Barakallahu fiik. Ya, selanjutnya Syekhona mungkin al-akh Nofal yaqra. Minta al-as'ilah. Barakallahu fiik. Ya, kepada al-akh Nofal kami persilahkan. Assalamualaikum, Syekh. Waalaikumsalam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا bukan qalqala. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
رقق العين كعصف. فجعلهم كعصف مأكول. نعم بارك الله فيك. Barakallahu fiik. Jazakallah khairan. Iya. Masih ada tersisa 8 menit lagi. Ada ke sana yang ingin bertanya? Ada, silahkan yang ingin bertanya bisa ditulis atau bisa langsung kalau ingin bertanya. Syekhana barakallahu fiik, كيف حال مصر اليوم؟ حال من مصر؟ حال مصر وحالك؟ الحمد لله بخير. الحمد لله بخير. عمل مصر وكيف حال شيخ؟ الحمد لله، نسأل الله السلامة لنا ولبلاد المسلمين عامة. كيف؟ ما شاء الله. الصوم ولكن كلنا الآن أثناء الصيام. بارك الله فيك. نعم لكن أنتم اقتربتم يعني. نعم نحن أنتم في منتصف النهار. صحيح، نحن الآن في منتصف النهار. نحن يعني تسحرت وصليت ثم بدأت معكم. Jadi saya bertanya kepada Syekh tentang keadaan Misrah ya, keadaan Mesir sekarang. Alhamdulillah semoga kita baik-baik saja Syekh. Kemudian saya bilang kalau kalian mungkin sekarang sedang di pertengahan siang ini, adapun saya baru selesai sahur dan melaksanakan sholat subuh. Masya Allah. Barakallahu fiik. Bertanya untuk saya nih, Ibu Eka ingin bertanya, bisa? Syekhuna haula yurid ayata'allam lugha arabiyyah. Bisa bihadza. يريدون أن يتعلموا اللغة العربية؟ نعم. زيد نصنع لهم برنامجا في اللغة العربية إن شاء الله. Ustadz mau tanya tentang tafsir tadi boleh nggak? Apa tuh Bu? Tadi kan dijelaskan ya, bahwa Ka'bah itu kan pemiliknya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ketika ada suatu ancaman atau mungkin niatan untuk menghancurkannya, maka Allah menghancurkannya. Nah, terbukti di dalam kisah ini Abraha dengan pasukannya, pasukan gajahnya juga hancur seperti daun-daun tadi ya, daun-daun yang dimakan binatang dan sisa-sisanya. Nah, seperti kita ketahui viral di beberapa waktu yang lalu itu Ka'bah kan ada yang berusaha untuk menghancurkan. Dan keadaannya itu memang tampaknya dari video itu hancur juga gitu loh, tubuhnya tuh seluruhnya hancur. Apakah seperti itu gambaran yang dimaksud dari tafsir ayat ini tadi? Syukran jazakumullah khair, barakallahu fikum. Video yang mana Bu ya? Yang hancur? Saya pernah lihat sendiri sih ya, dulu kalau nggak salah itu ada seseorang yang berusaha untuk membakar Ka'bah gitu ya, kemudian mengebom Ka'bah apa bagaimana gitu ya. Kemudian dirinya sendiri yang hancur, berkeping-keping benar-benar tidak berbentuk sama sekali. Mungkin saya pernah melihat videonya, wallahu a'lam. Ini pertanyaan Ibu, apakah ini salah satu bentuk penjagaan Allah terhadap Ka'bah tadi? Bukan. Apakah seperti itu yang digambarkan tadi bahwa pasukan gajah Abraha itu hancurnya itu seperti itu gitu. Artinya kan di Al-Qur'an ini dijelaskan, digambarkan seperti itu, akhirnya kita terbayang, kita ada imajinasi di mana ada kejadian seperti itu. Jadi saya terbayang apakah yang disampaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Qur'an ini seperti kejadian yang kita pernah lihat gitu. Ya, jadi kita tanyakan ke Syekh kalau pernah melihat ini dahulu ya. Karena tergambar. Syekhana barakallahu fiik. As-sa'ilah qalat huwa fi khilal ayyamihi ra'a atau madza naqul syahada video atau aflam la adri video mungkin bi ainihi yani hunaka rajulun yurid an yahdimal Ka'bah lakin qabla an yahdimal Ka'bah يعني يمكن ماذا يلقى ايش هذا بوم شيء عرفت بوم enggak كمثل
لإحراق كعبة المهم يريد أن يلقى شيئا لإحراق الكعبة وقبل إحراقه هذا ماذا نقول هذه الآلة التي يستخدمه لإحراق الكعبة يصيب نفسه أولا ثم يحرق جسمه كله وهذا في علاقة يعني فيه أنت تريد تقصد بوم هذا يسمى المدفع الآلة الحربية التي تلقي أو المنجنيق لكن ليس منجنيق لكن كمثل الحلقة يا شيخنا كمثل الدور مستدير هكذا ويلقي القنبلة يعني. نعم كل شيء هذا لهدم الكعبة المهم هذه آلة لهدم الكعبة ولكن قبل إلقائه لهذا إلى الكعبة هذه آلة تصيبه مباشرة وفي خلاصة هذه الآلة يحرق نفسه أحرقت الرجل الذي كان يريد أن يفعل ذلك. صحيح. هل كمثل هذا يعني السائل قال ثم قال هل هذا هو الذي حدث بمثل حدث لأصحاب الجيش وأبرهة هل كمثل هذا لأن يتصف به أن هذا كمثل هذا ممكن تظن أن هذه الحادثة لها علاقة بأصحاب الفيل وأبرهة؟ صحيح يعني هذه الحادثة كمثل ما حدث في أبرهة وأصحاب الجيش هل هذا صحيح؟ في حادثة أبرهة لم يكن معهم هذه الآلة وإنما كان معهم الفيل فلم تكن هناك هذه الآلات في هذا الزمان فهذا قبل ميلاد. هل شاهدت هذا فيديو قبل هذا؟ لم أشاهد لكن على حكايتها هذه الآلات لم تكن موجودة في أيام أبرهة وأيام أبرهة كانت موجود الأشياء البدائية استخدام الحيوانات واستخدام السيوف واستخدام الإبل الناقة الحصان الفرس هذا هو ما كان موجودا في هذا الزمان لم تكن المدافع ولا المنجنيق ولا هذه الأشياء تستخدم في هذا الزمان. لكن هذا يحرق أنفسه شيخنا هل كمثل هذا أيضا؟ لا هم لم يحرقوا أنفسهم. في قصة أصحاب الفيل الله تبارك وتعالى أرسل عليهم طيرا يعني طيرا هي التي رمت عليهم حجارة صغيرة ولم تكن حجارة كبيرة بل كانت الواحدة كحبة الحمص. تعرف حبة الحمص؟ صغير جدا. الحبة الصغيرة كحبة الأرز مثلا ريس ناسية تعرف حبة صغيرة يعني ولكنها كانت نعم كمثل الأرز نعم حبة صغيرة فقط ولكنها كانت يعني من جهنم يعني. Jadi saya menanggapi yang ditanyakan tadi. Saya nggak pernah lihat video ini sebelumnya ya, tapi menurut kesaksian atau cerita ibu tadi, saya mengatakan tentu ini berbeda. Ya, tentu ini berbeda. Sebab di zaman dahulu itu belum ada yang namanya bom, belum ada yang namanya apa, tidak bisa disamakan. Sangat jauh, tidak bisa disamakan. Kemudian yang membumi hanguskan pasukan Abraha dan lainnya itu apa ya, batu kecil yang langsung dari jahanam gitu, tanah liat yang kecil langsung dari jahanam, dan itu perantara ya sekelompok burung-burung tadi. Lain halnya dengan kejadian yang ibu lihat tadi, jadi itu tidak bisa disama-samakan. Itu kesimpulannya. Barakallahu fiik. Semoga dipahami Bu. Barakallahu fiik. Ya, sepertinya ya sudah selesai ya jam kita. Qabla nakhtim
هناك من قال متى تزورنا هنا شيخنا؟ عرفت بكنبارو شيخنا؟ أذهب يعني، كنت في جاكرتا، لم أذهب إلى كنبارو. هذا بوغور جاكرتا فقط. ميدان هذا ما ذهبت إليه، الباقي أسمع الأسماء فقط لكن لم أذهب. ذهبت إلى ميدان؟ نعم ذهبت إلى ميدان. أنا في بكنبارو رياو. قريب؟ تقريبا الميدان هذا 14 ساعات بسيارة. 14 كثير ساعة. هذا. نعم بالسيارة شيئا، لكن بالطائرة تقريبا ساعتين. قريب من كليمنتان؟ لا شيخنا، هذا كلمنتان فرق. أما هذا رياو وبكنبارو هذا سومطرة الشمالية، هذا اسمه سومطرة. نعم الإشكال في الفيزا يعني، ما زالت كورونا تمنع صدور الفيزا يعني. تمنع صدور الفيزا في الباسبور. عندكم في إندونيسيا يمنعون الفيزا. لكن موجود أخي شيخ أحمد حاول أن يخرج فيزا، وهو عندكم منذ أسبوع مضى، لكنه ذهب إلى كليمنتان. دعاه بعض الناس هناك، بعض المساجد والمعاهد دعته إلى كليمنتان. إن شاء الله يحكي لنا تجربته، وربما يعني نكون من بعده إن شاء الله. أخوك يعني شيخ ما اسمه شيخنا؟ الشيخ أحمد التمادي. شيخ أحمد، إذن هو قد ذهب إلى كليمنتان. الآن هو في كليمنتان. Barakallah. Ya kata Syekh kayaknya belum bisa beliau menziarahi kan baru kata Ibu Iqbal ya. Nah, jadi Syekh lagi nggak bisa sepertinya Bu ya. Berdoa saja, Syekh belum pernah menziarahi kan baru sama sekali. Tapi yang di Jakarta nggak usah minta diziarahi Syekh lagi ya. Syekh udah sering ke Jakarta ya. Nah, kemudian saudara beliau sedang pergi ke Kalimantan ya. Sedang pergi, itu agak susah pengurusan visa dan yang lainnya. Tapi nantilah saya tengok dulu berbincang dengan saudaranya. Saudara bilang merupakan salah satu masyayikh juga ya, masa qiraah ini sedang diundang. Namanya Abdurrahman Syekh Nahuk. Ahmad. Syekh Ahmad. لكن نجرب يعني، نجرب هل يعني يقول إن الحكومة عندكم تغلق أيضا في رمضان، في نهاية رمضان تغلق الطرق وتغلق الطائرات وتغلق غير ذلك يعني. ما زالت هناك يعني ما زال هناك إغلاق بسبب كورونا يعني. الأمور غير ميسرة. Selama Indonesia kan sedang ditutup ya, di karantina dan lain, jadi kayaknya belum bisa. Sama-sama kita mendoakan semoga Allah segera angkat wabah ini. Nah, kurang lebih begitu ya. Semoga apa yang didapatkan hari ini bermanfaat untuk kita semuanya. Tetap semangat. Semoga amalan ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah. Amin. ينبغي عليكم أن تزورونا يا شيخنا في Pekanbaru. إن شاء الله نزور قريبا إن شاء الله. يعني ربما بعد العودة من العطلة بعد عيد الفطر تعودون إلى العطلة أو عند بداية العام الدراسي الجديد يعني ربما. أنا كنت أفكر أن أكون معكم في رمضان، لكن الإغلاق يعني عندكم إغلاق كثير في رمضان. بارك الله فيكم شيخنا على هذه. لعله مع بداية الدراسة إن شاء الله. آمين. آمين يا رب العالمين. قبل نختم شيخنا لعلكم أن تقرأ هذه السورة ونختم هذه المحاضرة إن شاء الله. Jadi kita tutup ya. Maaf kalau ada salah dalam penyampaian kata. Kita akan tutup acara ini dengan bacaan Syekh. Minta doa ya insyaallah Syekh. Narju minkum doa fi akhir. Barakallahu fiik. نعم. تفضل شيخنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم
بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بارك الله فيكم. ندعو جميعا، نسأل الله تبارك وتعالى وندعو جميعا بالخير. نقول اللهم يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين وفي الآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. آمين. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى بغير حساب ولا سابقة عذاب ولا عتاب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا بيننا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ونختم بدعاء ختام المجلس. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada kita akhiri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam Ustaz.